يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اركبوا فيها مجراها ومرساها بسم الله ولا عدو الله وعدو الرحمن إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. أقول تعالى لهم أتلم فندين سريا دون كوتي من غبون إنما جالكم أقول لهم من جوتي الشيطان لمو شيطان لمو يخفف شيطان بمثلا ديرو كلا أولياءه أبي سنيخول لا والمكافر لتي فلا تغافوهم الكن سلان كافر لنيا بولا خطا كلا داتو وخافوني السلان التلا نيا سيغولا أمانك دليل كانتي إن كنتم سارتنا لكتا مؤمنين تنيانتي لتي ألا لمانياتو ولا يوجنك yo lajina ako muhammadu ba mohol la ko kana isunu yusari una min bi nyohon sawa laten fil kufri hatar kafiriya wo barolu kan hatar kafiriya kan walla ko akan hani isugla fan innahum ako wal man joti lan yadurru allah walla o me fenfen bo alal man sayala walla o me altala toro fenfen dinna ame fembala man sayala awa abada sai an fenfen dinna yuridullahu atala kabel ni ahanyina la nyinin woliyen alla ya jala ka kana kerike lahum wa al yahudu nina o kafiro liyan hajjan nila aholla nyiniya fil akhirati algiyama sinin aljanna ni woninti yenje aholla la nyinin iyen donc wasabula ila kuwa kani sunu haddondin wala hum ajabun ya hankato lebe waliyen ajimun ya hankato mengabun mengagole ahadimin ya hankato mengagole inna lejina akum muhammad bambe mo la kumol fin konne yen istaru al kufra min ha kafiriyata ha sugandi bil limani atamil limani ala ina kafiriya sugandi hata milli mani ala lan yadurru allah wal me atala ime ana khasino fenfendina ila kafiriya sugando wome ala toro fenfendina sayan fenfendina lahum ajabun yang katole biyen alimun yang katom bedimindi wala yasbanna allajina akom hol kanan jigi natalama al yahudul ti kafaru min kafiriyata annama ko yo atala ko faabe dugundi annama numulila ko faabe dugundo men kaliyen anabe men kasabo dilima na fulol nin dinguluto ha dugundi iyen khairun ko fo wala fisiyata lahum li am fo wala fisiyata li anfusihim italien innama numulila atala akabi jidin la na fulol ha dugundi kiyen mun sabula liyajidadu fi se jidi isman ila junubo la fasisiya ila junubolu fa siya doron haka fanyoma wala hum ajabun akoy hankato lebe woliyen mahinun membe dohoya men nin dohoya mu men dohoya habun yo makana akonyi meke makana allah altala manke liyajaral mu'minina nas mu'minolu asuwal tuje alama fenkan antum atul alayhi albe men kanten yo fowol sina laba e comme atul kafirolu wonte kala mume hatta yamiza akofate altala hatte boroke al khabisa fen kurun la mina tayyibin fen senungo to habo fen senungo to
ha mu'mino la kuwa lankena mandi munafiqol to ha munafiqol la kuwa lankena mandi mu'mino liyen ma kana allah atala manke mu'min li yitile akumu atal makangolu nasal yingindi alal khaybi kunu hundingluma hanide ado kala mu'min walakin walakin allah atala de yaytabi atale be sugandiro kala atale musugandi mansoti min rusulihi ala kila yaro la mammo yen yasau ahla yin menye ni wala muhammadu ti bun abdullah bun abdul muttalib fa aminu alu tongondi bihi billahi atala ma wa rusulihi anin kila molbe wa in tuminu nalu tongondi ta alama ana la kitabul mu'min anin kila moholu anin malaikolu watatahu alihi sobo kafiri yala falakum ajrun baraji babali yen woto aji mun min ngabun hatamba lay munafiqa yan nakoni wala tasbanna akoy kana mo holla ko jigi yabkhaluna min bi kutun kan yala bima fama ma atahumullah ala hiso minna ibi bakhili ala wakan dalaso antebulale inti sadaqa bola inti hina la badinna min fadlihi ala fonin sira yala huwa wa bakhili ya wa khairan qawla hafsa lahum italien bal okumo bula huwa bakhiliya sarrun wala hajjahu lahum italien saytawquna ma isna fengota hake bakhilu ibakhiliyata menna bihi menna so minin ikan wala aljamalun sinin so minin ikan wala aljamalun sinin yawma alqiyamati aljamalun sinin walillahi mirasu samawati altanako sanfata worowulo ke fenga meni be maralinje woke wobe alaleyen wallarli anin banko kan wallahu altala alimun kabirun altala le londin bima fenga la ta'maluna albe men barala alla bakhili alto ababe londin laqad sami alla altala kalta ako halam moyro kele qawla alladina mughallakuma kan la galu notula niko inna allaha iko altala fakhirun ko altala bulkulun leti ko be hata jirinne itel fento bulu kana wallakum jommoti fan hasbun ajuralemu ana nyondolu walla ko altala fakhirun abe hata jirinne wona no kuitela akhni yaun ko bannalle mu itel me hata ji sanaktub ma altala konsina fengo safe galu même fo inshallah tangay iyen tanyina la khasafe hala yinan tekela ku mume waqad lahum imadda wala fana ani la fagharo fana sabul al anbiya annabi mollade bi khairi hajjin amangeto nyati to nya watanola fanya kan haba khaymatin awa ay fanga wata hulu wana hulu atala kon sa dali iyen yuhu alnenero ke ajabal hariqi ya hankatola membe gandi ya hankata gando ala nene jalika wo ya hankata gando wala muy iniyati bima nyin sabula qaddamati aydikum alhammin bara albulul hamyan natambi alinyato wa anna allah qaltala laysa ala manke mume bi jallamin to nyigin teti lila bidi ala jondingol la de atala manke to nyigin teti ala jondingol la kay mutawo nyama amanke to nyigiti wonde mume alla jina ako le mongoluti galu men ko inna allaha qal taala ahida atala halahidi mutale ile nantul kan wala mo ahan yamari ala kitaboto alla numina koytulu kanatundi li rasulin kila mo kilimma hatta yatina fo kila hana itulu kan bi qurbanin sutiya fenna takuluhun naru tahadumu yo ta aho sutiya fenga de moy be fementa la hala sutiyandi awa ila jalan la tahata ahadumu ako muhammad ba abange doron khadija akum rusulun akubar kilalu natale alukan min gabuli ntenyato kilalu natale alukan min gabuli ntenyato
bil bayyinati en lankana mo mumebe anin dalilul mumebe ina to walna tan te nyale wobil laji anin fem fanan qultum aljana qurbano men fanan faten hasuti afen hasada hobo khalalo awa ko suti alfenna falima munna qataltumuhu alhol kele nyoya anabla jakariya yaya anabla isalu al botawul kam hadol fakay ito munna alo ke munna in kuntum sarti ni atara alu keta sade khina to nyantele malti alla kuma kanto allu ngoke fa in kajabuka ni hi so wala ni hi fani andi fagade kujiba rusulum e hakila mo ko fani andi le min gabulika ite muhammad nyato tasliyato isafu ne ko tasliyato nimmo awa fenga niyo to ha kilo ma haji so madada wala menti kila muhammadu ile so akana ki makuti e kila mo fanan so le men bi te nyato ya wakila mo nata bil bayyinatin yamaro nim fatando al halo bela annabi mea sedo lu mumebe inata beti amuji yatolu wajiburi inata kitabo luti men keta kitabu folo luti wal kitabi inata kitabo fanante al munirin membe noralin khalalo nin haramu khabo nyonto ina walna to walti kanne ihi soso mba ile soso o kana ki ma fentide kullu nafsin akoy ni wonin ding za'iqatul maut fending nin ni la malakemmo akabe saya nene lalede wa innama tuwafuna ako foy salu yo timmandi fo halu timmandi ujurakum alla barajo lade saya fo be hanene hila barajo ha timmandi baro menke yawmal qiyama al qiyama lungo faman ako mo ni juhija ni ha so bondi aninari tala ala kilim bahaya sabula ala tala kilim bahaya sabula ha nyori ha so bondi jahannama tala wudungila ha dundi aljannata arjanna konon fagadi faja woti go bata mabe abata ni basoto abata ni ba dunketi ala mun kafla wulma wamal hayatud dunya ngarinte ya nyimman ke fenti illa kharu illa mata'ul khururi fo marso wada hamu fengol doron marso miranglu fo de iko bun kono mirang marso ten la tublawun atala ayo akaba la jarabila fi amwalikum alla nafulol la tangoton nafulol la kasaroto wa anfusikum anin niyol fanan na masibo sototo ko jangarolu anin konkolu anin wonyondolu wal tasmaun falisila moyrole kedro minan lajina mogolla utul kitabo dita menma ya menil so kitabo la wa minal lajina anin mogol fanan fe asraku mena fulaka fu alama aja mantoro la kasiran men hasiyade albo melalde kuma je hujama mantoro kujama albo melalde albi sabar la wala kande wa in tasbiru nal tata sabari ila mantoro lukan watatahu alsilan dala nya hisobo awa alsilan dala nya hisobo kutakuwa mumebela fa inna jalika alla wa sabaro nin awa fan silan alanya sabaro nin alanya silan wo min ngaji millumuri omu kubaleti de khera kubale molti de min aji millumuri omu khera kubaleti de waya akhajallahu akonin alhala mutaroke misa khallajina moholu ila lahido na haw muta utul kitaba na tele mu kitabu dun keluti la dubayinunnahu koy halan ken mandi muhammad man kuto men katbo nabiye ki halan ken mandi linnasi moholi en wala taktumuna kalkanan hunde ahola hidota hamtiya fanabajuhu lahido fele ihamun kato iha fayle wala juhurihim iko matagarin doron iko malum fan wasaru ihasan dirike bi muhammad man kuto nu hula samanan songon dinna galilan men ngado
ha falin wala fa bi sama fengo jawo ya ta yasaruna e men sugandi lawanyade na fulundin teng duniya kopron ningo teng muhammad la ko nabe la kitabo to khanu wo sabula ko jaw ya ta de ko jaw balati la tahsibanna alladhina akwalu kana mo holi jige muhammad ba ikana mo la ko mira yafrahuna kana jige min bi batarante ya sewo kelaten khasewa bima fenna taw yo hamen dima ni to bayere mala muhammad an kutol ni ba kan ha mayre ma ila kitabul kono wayhibuna iben yin kanula ayyuhumadu ko fo mo hol si telitantu bima fengola yafal lam yafalu imam min bara mo hol ho albata kat no mo hol hi tantu kule imam min bara o meke mume fala tasbannahum ikana walla ko fama jigi fam bima fajatin foybe sobo dingirale to fi ibe soborin awa altala la mutaro dingirala le ban walla fo altala la jahankato fi be soborin wala le ban min ala ajabi ya hankato la wala hum ajabun ya hankato le be mawarin wali ngalimin ya hankato men ngadimin walillahi mulku samawati ako sango marobe altala la marole kono sango be ala la marole kono wallarle anim banko nyimbe be ala la marole kono ana kono fengo be ana kono fengo mumebe wallah altala gadirun atala munolati ala kulli shay'in fengo mumebe la sango nim banko ni kono fengo be maro o manke ala mafenti o mangole ala mume inna fi khalqis samawati yo ako sang fata woro wulo nyinda idato wala anim banko la dato waqtilaf al-layl anin suto la jido tiloma wa nahar anin tilo fanan na jido suoma membe woluto la ayatin kawa ku jamale boto de takhas ku jamale bo kono li ulil albabi hakil dunkeliyen hakil dunkeliyen ako inna fi ikhtilafi al-layli inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatun li ulil albabi ako suwo samfata woro wulo la dada ala adato nta ala bulu anin banko fanan da nta ala bulu waqtilafu al-layl anin suwala nyohon wali anin tilo wala nyohon wali nta ala bulu la ayatun wa mutakhasiran balati li ulil albabin hakil maliyan hakil kesadun keliyan allajina ako wala mawluti ni hakil malu yazkuruna allaha wala ba'tala to ka iba fin konna diyaman ibe lorin bang ibe altala to fin konna bato sabula wa qu'udan ibe sigirin ne fanan bang ibe altala to fin konna bato siloma wala junu wa tafakkaruna ibi mirala ala junubihim ibi bogolu kan ni be lari karolu kan ibe lari ni be lari karolu kan fanan ibe altala to fin konna imenyina ala ku alhala kilinto wa yatafakkaruna ibi simmala wala mi mira fi khalqi samawati sango nyin dato ha korosi wala rle anim banko nyin fene nyato ho fanan korosi ala bulu yo rabbana iba fala marigo isa tubula ma khalaqta haja iman nyinda de ma khalaqta haja iman nyinda batilan wonyade kensen subhanaka sene abeta mansoyen fakhina ntul tanga ajaban narin ta ya hankatoma hakili dun kewlu ako walla baro le jenti sangan atonde sanganim banko dato anin awa sudo nin tilola nyohon waliyoto kawa ku bale bo woluto hakili maliyen wa hakili malu walla labaro munyinti tende allajina walla molde yajkuruna allah isa tala to finkon tiyaman ni be lorin isa tala batu wa qu'udan ni be sigirin inin alabato le be nyonna inin tala to do be nyonna ibabat lo don
wala junubim ni be larin ikaro kan ina atala to wala be nyonna wa yatafakkaruna ibi mirala fi khalqi samawati samfata wurulo nyin dato wala anim banko ibi mirala uma isafu rabbana ikom marigo ma khalaqta haja iman nyinda batilan batara yamade subhanaka ise senia isafa senia bi fagina ntolekisa haja banare ta yankatolumade rabbana isa kili kom marigo innaka ite manso ya man moho nen tudkhilin nara ni had ala dun jahannama ta kono faqad awzayta ibata mo batala adoya halamalu ha doya hakim kon dingati wama min ansarin de marlante lil zalimina to nyigin to yende ka men si i de mano ha ya hankato dondingo ha boy kan wonti ye mume rabbana hambi iba folay kom marigo innana ikontelu samina ngala moyro kele munadi an kiliri lala kiliro wokibaro wala futatamma yunadi kiliri la membe kiliro kele lil imani abim hol kil atala kilim bagaya kan konga na ita maita manso kilim bagaya kan ana aminu konga tongondi de birabbikum almarigo ma fa amanna ikom bantelu feleko mbata tongondi bi rabbana marigo wo mbata tongondi ima anila kitabul nim malaikolu nin kila moholu mbata tongondi abema faghfir ibe nyina folay ko marigo kafarke lana ntoliyen junubana na junubolla junubi balu abe kafarinye ko o kafir e akutotu ke fana anna ntelma sayatina na junubi ndingulu fana e hol fana ya yam famma wol fana kuto e hayam famma na junubi ndingulu fana nakuwolto woto wafana e hantul timmandi ma laburare ila jonni malife niyo mutawato e hanteluke ila jonni malife rabbana hambi iba kilila iba fola kom mari go wa atina ihanso ma fenna wa atana inyina tanteli menna a ala rasulika ila nabiyum molu wonnengolu kan ila nabiyum monen kande ul muhammadu ti aminna simma ha wala tughina ikanan telu ya hankata ikanan telu atokondi ikanan telu malundi kanan telu ya hankata yawmal qiyamati al qiyamalungo innaka itaman so la togolful mi ada itamen sil itamen te nyino so la mume ila nyino ime ho so mume ila duale jenti atala ako muhammad ba kabri wala duwa into bi fasajaba lahum rabbum imari go fanan ahila dual dankun iha min nyini ngabulu ke akoyen anni akonte man so la wudi me lati me yebe berike hakafante yarike amala amilin bara la bara kilinna minkum atol kono wo barajo me woye bebe mume bara la kilinna baro ha kafante ya hani min dakarin kele mu ban awon sa fo muslimu ba'dukum habal dola min ba'din aldolu min ba'din kabodo kafatan dol la de ni atara awa muminol la silo albo la kande ba'dukum aldolu min ba'din kabudolu mam dol la siloma fallajina atala akombe yo akom Muhammad bambe mogolle ma hajaru min bay nyata ila saibolu menu bay nyata wa kharaju ibo hila bo makangol hila bo min diyarihimu ila luwol kono to nyigo kan anin sembo bay tele sembo be wolunya kabakay matentum hila bo ila luwol ma wa udu ihi mantora hiya hankata fi sabili nte manso batoto wa qatalu iyandati maten khifa ala la silo kan wa qutilu awa ifananu awa ihi kele ihi faga awa ifananu hi faga kafirul hi faga ifananu kafirul faga la ukaffiranna ako muhammad ba afaye ko mbe kafar kala anhum imale sayiatihim ila baro mume bela ila baro mume bela wala dukhlannahum
nsi dundi fanan jannatin nar janna kono tajri lanhar ko nyaali be borla min tatiha aljanna men yirolu koto sawaban baraji le moti min indillah hafatan alala wallahu altala indahu husnul maabi sagi dingira nyimma o be altala le batala o be altala le yade sagi dula nyimma o be ala le bulu o be ala le yale o be ala yale la yakhurrannaka yo la yakhurrannaka ako muhammad ba fenkani te marsa takhalluba la ñinu la yele mango wakani ikan hanuta fenti fan wakana ni isono mo fenge kafaru ñin men kafiriyata fil biladin dugoluto bilal yahudo ni nasara ni fulan ka foluma ibe tagle ibe nala wakana ki nyala fendi mata da mun dinne moti galilun wakunto hasutu summa mawahum wakola ila dingira ila bandula jahannam wal mujahannamati wa bisal miadu fene fenga jago yata nakata jahannama fene re fenga luti ber mesangolu jahannam ber mesangolu ni hi singula ka so boy kungoto lakin alladina akbar mbam wolle may tagu men silanta rabbahum imari gonya gulloni bangere haltala kilim bagaya lahum jannatun arjanna le boliyen tajri lanara ko nyaalu be borla min tatiha arjanna men yirol koto dolo ko nya anin jiyo anin liyo anin nono ko nyaalu wolbe borla ayirol le koto wolle ma wolle borla ayirol koto khalidina hakella malati fiha arjanna kono je nujulang baraji le moti dingirale moti jig dingirale moti min indillahi hafatan altala la wa ma femen indallahi nabe altala batalam khairun wala fi samantiyata lil labrari moni malien yo khairun wala afisa lil labrari moni malien wala afisa moni malien de wa inna min ahli wa inna min ahli alkitabi akodolu be kitabu kanke wonyinu kono laman wasike moti yumin men sitongondi billahi alama wama itongondi ata femfanama unjila men najigita ilaykum atulukan wama anim femmen unjila nala jigita ilayhim itelfanankan tawrata ni linjil qasiina hake fam majigilati lillahi atala yen la yastaruna ime wota ha wafi ime wafirke bi ayatillahi atalala ka wakulu ani muhammadu man kutolu ime wakilin nuhum samanan songola galilan songo menga dogo ime woke ulaika wo man kutu nyimati golula mu ajruhum ibarajo be kamal linne iyen inda rabbihim imari go batalam aljanna sinin inna allah akwal taala de sariul hisabi ala korosiloru wa hatari bake ala korosilo hatari ya ayyuha allazina akatel mawlu wa amanu atel man tongondi ta muhammadu ma isbiru konalu sabari alla nabiyem mo fe keloto usabiru ala hanyon sabari ndi fanan ala hanyon dema alijaholuma warabitu ala halniyo to muta alniyolu ala ho to muta alla nabiyem mo fe wattaqullaha alsilan altalanya la'allakum fosa'atul tuflihuna alsikunna diyam alsikisi ala la jusuboma ala mungis lawma kila barkola al munkela awa kisi dun keluti yo wa min surati
soro finkon do munyinti yujkar fi hannisa musol be finkondin soro mento wahiya wo soro kullu amu mebe madaniyatun abe madina ajigita jele wa kalmatuha shartu nisa akalmo salasatu alafin wa tisumiyatun wa arbauna kalma wuli sabale mo anin keme ko nonto anin binani a harfu wultan nin fula anin harfu bisaba wala bato bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nas altala abe mohol akabe mohol to bulala abe mohol le to bulala amun wa yakunu khas ya ayyuhan nas abe to bularo kala akatul moholu wa ittaqu rabbakum ala almargo batude alsilan altala alsilan almargo nya alha almargo batu allaji man so men khalaqakum ahatul da khaluke dambe luti min nafsin habonila wahidatin men katani kilinti min nafsi adama wahdaha mbe bota adama niyelo bala hawa bota adama niyelo bala hawa ni adama mbe bota wala bala wa khalaga atala hadarike minha woni kilingo fe wala mu adama niyoti hadarike woni yoto jawjaha asinala wala ma kafnyo wala wala mu hawati وبث atala hadarike la wulurin dilo silo jido silo fe bitugun minhuma habo wolu fuloto daro ke bitugun hawo kafnyo ya silo ma wolu fulo fe wulu woto rijalan kelu kathiran min hasiya wan nisa anim musul fanan min hasiyade wattaqullaha alsilan altalanya alha altala batu ala ya maro alkana waso mume allaji atalam man soti tasaaluna alba alhajul kototala bihi katram man so menka alba alhajul yitala halbulul kotota hata man so men tarakan alhajul la wala rahamam alhasilam fanan badi yajulo alsisla fanan nyaade alkana tiga mume ija qur'at bi nasbil mim yo inna allah altala kana akata alaykum alma raqiban makonon dir lalati de wala ma ba tangar lati alla barolu asal nyini ka be ma kilin o moti wa atul yatama al yatimolu aliso alal sagiri ke al yatimolu ma amwalahum ila nafulo menu na balu bulu ila nafulo ala dima wala ma alila nafulo la sagima fa banta dingutu dingo nafulo membe fa bulu bitugun awa atel men be tala marala wo nafulo ma wota al dingulu nin dingulu sita kuma alila nafulo la sagima wala tatabaddalu kono alkana falindiri ke alkhabisa fenkurun la bitayibin fensunun alkana wol nyahami nafulu senugo ani aliyatimo la nafulo men do mo mandagal alkana wol batan mume la takulu amwalahum alharam ila nafulo men haram alkana do watatruku amwalakum alhalal ala nafulo tuje be seniyari wala takulu akal kana do morke amwalahum wala nafulo la min haram ya ta'luma ila amwalikum katara alla nafulo kam men besene yarin men do modaga taliyen innahu wa men joti kana wakata to nyigi baleti de huban junubi bale boto kabiran men ngabun alyatim wala nafulo khadamu junubi bale boto men ngabunde men ngabun akoni ayoji tabani khatfano lekan انما كان مال كثير لابن اخي له يتيم فنجلت هذه اللايتي قالوا نؤجل اليتامى مخافه الاسم
fanjalallahu wa in kiftumu akona lusilanta alla tuqsitu kalume tiling filiyata ma aliyatimo la kuoto ila nafulo la tangoto almetilin noje ha ate bani khatfano lu ha kalmetilin noje yo awa فذلك أن لا تعدلوا بين النساء في النفقة والقسمة وكان يتزوجون من النساء ما يساو 99 وكانت نالو تاتا أتوني ألتاتا وين كنت ألتاتا سلام Allah tuqsitu kalime tilin no fil yatama al yatim wala nafulo la maro ana alla nafulo kholuta ha afenge hanjani al yatim wala si kuma altata silang kalime wala tangano fakajalika abe wonyale altata silang khafu al silanta an la ta'dilu kalime tilin no fanan bainan nisa'i musolu tema fi nafaqati baluwoto wal qismati anin talaro ladla almeti linnoje atal bani khatfanolu wakanu italtatalo wato yatajawajuna isa futundiri kele minan nisai musolla ma fenna sa'u ya hamenyini tisa kononto tan awa fo menga siyawati wakana tata gaisibun harsi samani niswatin musu sagi wala tumbe awa gaisibun harsi bulu fanahumullah anjalika atala hifatan ni woma atala hifatan ni woma yo waharam alema fo kallar batin fagala haram ya ndroke ima khatambi awa musunano santo fagala altala hada li fankihu alse futuri ke ma fennata ba men futu dagata lakum aliyen minan nisa'i musoluto masinan albe kilin na hafulata musufulata wasulasa wala fa albe kilin na sabata ba waruba wala fonani nani albe kilin na nanita fa in kiftumu naludun tata silan alla ta'dilu kalume tilinno musunano tema fawahida wata alda muskilimma alda muskilimma yo aldan kilimma de aw ma wala kontila malakata aymanukum albulo men kata boni ba albulo alla jom musolto kontinte walla jalika wo muskilim futuo men joti adina wal hawla ma yata alla ta'ulu kalkanta mila katra alkanta mila kadana tambi wa tunisa almusolu so aliso sadaqatihinna ila futu fengo ala dima de ala dima nihilatan so de fenne moti khafatan alala atelma afarlayata ala hafarlayande alma khadi musulma wala musada kholti fa intibna ni fangalu natana awa sugandiri ke lakum ataliyen fendin dagandi aliyen anseyin fendina minhu ila maharo ila futu fengo wol kono nafsan ifangal nidiyato fendin taje anidiyato ahadi alma fakuluhu aliso domole haniyan abidiyarin jurbin tanoma mari an awa to nyigi fananta noma yo wala tutu sufa wala tutu alkani dirike ima sufaha amwalakum alla naful kafantelu wolunte de wolunte mumem allati mbatel ma ja'ala Allah ala hakirike lakum ataliyan qiyaman awa balu fenna warjuhum alusi hadijige fiha wa balu fen luto waksuhum ali feta fatandi de wokono wogulu ala fo lahum yen nim fen talibulu
wota alisi kuma yenga ulan kuma kanna marufa men seke kuma nyimmati alhiso ndo mol madada nim fentale bulu kuma dima o bijele wabtalul yatama al yatimolu ali la kuwolu jagandi ban al ha korosi alhi jagandi hatta ija balaku hay hatasi annikaha ko nikahu futuoma hay hatasi futuoma hay asioma fa in anastumu nalu tata sobi minhum wal kono rusudan kandala wala mo hakilolu bata dafa al tata sobi o ma hafude nyinde bi nyingana fa ko nati nyako lonne ado ala nafulo bembulu donc fadi fawu otesi nafulo wala saji ilayhim waluma amwalahum ila nafulo lade alila nafulo ta ala hala saji ma nalu lata in nabitu hafu be tembo mento isenole nafulo in la tangala wala takuluha alkanal yatim wala nafulo do mo israfan kutakuo sabula de kutokan haramo alkana do bode obidara yo anil luwolu anil luwolu mubadarata kubrul yatim an yakburu foy hak yawa ha megen woman moho nin kana naketa kaniyan abe karilin alyatimo la nafulo ma asbaluno la amal yatimo la nafulo ma falesta af uta hafanto mata alyatimo la nafulo akana mahala de woman moho nin kana naketa faqiran hatajin teleti alyatimo la nafulo kan falyakul wota hadomoro ke alyahudu alyatimo la nafulo kono bil ma'rufi la yarala de masalan alyatimo la nafulo be dobulu abe barala la be hon wala nin solu abe wol kantala fen tate bulu bari nafulo nin so wol men babulu wonya alyatimo la nafulo mu fen tate bulu nasabalu no men woto abe nin sowol men kantal ala kantar sara nyanta bola o nin sowol leto woto ala kantar sara habo nin sowol to ahadan woma akana tambi hadu do ina hakoto de karo a nyanta sara la minna wo dinkirato jamani dunkelu si kantar la lu sara nyame abe sara la wonyale na fuloto wodo mo abulu bitungo awa akana da akantambi wala de fayja dafa'atumu akona lo hadiri ke nyorli ke ilayhim alyatim molukan amwalahum ila nafulu ala hodima ila balahu ya koma bata hakilo soto idun ibalu ya tafana fasihidu alseden didi ke alayhim ima alsimo hol sede andi awa kari afa wala kari lu ifa ala nafulo nyin nangam lebe mbulu nyin letamu nafulo felenti bi ibe tembo mento ibe ko be kalamale donc ile nafulo fele ala sede abama wakafa billahi altala hawa sarke hasiban sedela sedela de sabitu bur rafa'ata kona nyin ayo jigita wala la kuoto sabitu bur rafa'ata yo otambita lirijali nasibun ni lirijali awa wo nyimbe kumala awa musol nin kewlu tema ni be dendin kela abe kumala wala majam nasibun ni lirijali wala be kelu yen mimma kabirin fento tarakal walidani ulu ba hafulo hamentu keto niele be kewli yan wana fuloto wala akhrabuna anim badi masutunglu ulu ba fulo hana fulo mentu awa niebele woketo wanasibun niye fanan lin nisai abe musoli fanan nyenne mimma na fuluto tarakal walidani ulu ba fulo ha mentu
wala aqrabuna anin badi masutungulu na kilim fa kilingulu mimma kabirin nafulu la qalla ado hayata la ba minhu atoban awaksara fadum fa be siyalale fu wo keta nafulo fa siyale ban nasiban nile moti ma mafrudan wo bela tegerinne ala bulu ala hola tege wonyale mafrudan ha abe malonding ay malonding abela tegerinne ala bulu ay malonding ak siyatale ba do hayata ban wayam hadara alqismatu ha atala akonin ketala wahto nasita ulu guruba na hakilim malu tema badi masujung lu tema waliyatama anin mumin aliyatimolu wal masakin anin miskinolu muminolu farjuhum alsi hadige minhu woto من الميراث وكي وتسيان فندنا قبل القسمة جنين كي بتلالا أبي ونيال فنان نين كي تلا ناسيتا بعد ما ستون الملم ناكلم فاكلم ولتي نين نيبي يجي إسيون نيو بالالي جنين كي بتلالا خرابة الميت الذي ليس بوارث من ميكي تانو واليتامى اليتيم والفنان من بيجي قبل جناب تلالا جنين عفلو بتلالا يسين يولديما أني مسكين والفنان وفنان بونيالي فرجوهم ألسي حرجيل منه ونافلو تحفندي مجي جنين نافلو بتلالا وقولوا ألسافو لهم أوا إن لم يكن alwarisu balikan wala alsa fo yen alsa kuma yen nin atara dindin le muy mansi kuma qawlan kuma kanna ma'rufan min saka kuma nyimmati min saka la marafe nyimmati wali yansal lajina akom moholo hasilande min bena la madde na fure da fe iba be fure fengele fasi wosi italien akoy hatlambe law taraku hannin wala turi ke min qalfihim ikoma ila saya kola juriyatan la diafan min bilaham furin qafu itasilan alaihim ulma itasilan wala kuwoto فليتقوا يخسلان أتلانيا فليتقوا الله يخسلان أتلانيا دي خسلان أتلانيا دي كي أتوندي خسلان أتلانيا أوا فنتو من تنبت سلسولا من بنا لحال الله ساوانتي تعالى دافي أوا يكمل فلا ألقى على وسيلة كوتو يخسلان أتلانيا دي وليقولوا ihanyim fo jangarto yen gaulan kuma kan la sadidan men betilinding wosiyoto inna lajina akomo yakuluna men be do morkela amwal al yatama al yatim wala nafle badum la zulman to nyigoma inma yakuluna akoy ibe men do mala ibe fe men do mala je fi butunihim ikono to je naran wala mujahannama tati de nafulo aliatimo la nafulo men ba kan ha ka fnyaw ma hadu fenfen inde fenfen kan hadu ko no je fota doron wasayat launa atala kasina wolu buruburu saira ta kono asi janije awa nyinji ta hanjara bun samardali ajigita wolema tuma kola men nin awa keta ko lankena mata bayana nasibu jakar wolunsa fil miras abo nyale de yo yusikumullahu atala be lanken markela aliyen wosiyo kumol mubar atala be lanken markela aliyen fi auladikum aldingul lakwoto ketato yo mislu hajlun sayini
musu fulan niyo nangamo li zakari wala be dila ke kilingoma musu fula wol fulo niyo wol mu ke kilingo tati masalan awa nin awa ke atondi awa nin kew banta a din sabatu din ke kiling di musu fula din ke kiling di musu fula nafulo e hatala donc iba kala sigi sabaleti din ke tala mu kilingoti fa in kunna nin dindi wolu tata ken ni sa'an ibe mu musollemu ibe fa hakiling fogo itnateni idun siyata fulatile itambita fulola falahunna sulusama fen tala sabole biye na fulo talante sabole biye taraka mentuta na fulo to wa in kanat nin atata ke kilin neti di musu kilin wahidatan di musu kilin ke ahwalatu amam di musu kilin dron falahan nisfu isna fulo tala sigid la fulat kilingo isa di muso imma ni hana fulo talante kilingo diama woyo wali aba wali kulli wahidin yo wala abawaihi anani afa tala anani afa likulli wahidin isi dirike wol be kilin nama minha wana fuloto sudusu na fulo sigi woro e bole dila wolma mimma na fuloto taraka mintuta na fuloto inkana yo wala dun akubar ninke dinke fo di musulu na tatara lahu sawante bulu in kana lahu waladu nin dinke baye fa in lam yakun lahu nin dinke mantara yen yo fa in lam yakun lahu walad nin dinke mantara abulu men sa keta wala di musu o warasahu abawahu anani baba isa ketale isi dingo keta fali ummihi sulusu isna fulo tala sigilla sabati kilingo iso di nama to fatale moti fa in kana lahu akhwatun takhala musawante nim badingulu bala min keta na hakilim fa hakilingo luti na hakilingo ani men mu na hakilingo luti fa nim men mu fa hakilingo luti yo fa sudusu nafulo sigi woro li ummihi ibole dila anama min badi wasiyatin wosiyo kola yusi ibe wasila biha menna awdeni wala ninjulu bala julo borin kola je ninjulun tala awa ninjulo bala awa awosiyo fananketa woto ibali julo le folo sarala ni hajulo sara na fulo be turing isna wosiyo bato nim fentuta je wosiyo ko ma bitugo wala wosigi woro wala be dila nama aba ukumu alufalu wa abnaakum analu dingulu la tadruna alme londiri keno ayyuhum wal dokilin jondum akrab nasu sutiyano lakum atolla nafa'an nafasabula nafala yo akrab lakum nafa'an nasu sutiyano nafala atolla في الأخوة في الدرجات فريدة من سكة أو فرلا يارندتي من الله خفتا التعالى إن الله التعالى كان أكتا عليما كتلا كينيا التعالى هو بيلا تنغالي حكيما حابيتو بين كتا كولتو بين ناتي ولكم النصف ما fen fanan na fulo talante o ba aliyenne taraka ajiwajukum ki aluke kanki alike wala hamentu ke ni muso hafutu awa ibo kono satranke anata si musuma woto ala na fulo fankilingo wosenda wala dagata ki akeyen
in lam yakun lahunna waladu sarto bije wala munyinti nin musonyin din tabulu iman dintu in lam yakun lahunna waladu nin din tibulu dingu nyin silang kema na musumalu fa in kana waladun nin din tarta lahunna wo sawante liyen musu sawante woliyen atol kelu falakum rubu woto ila nafulo siginano talante tebitugunde siginano wala mu wala ba kay mimma fengoto tarakna yementu min badi wasiyatin bar wasiyo fanan kolale mu de yusina ibe wasila biha menna awdainin wala fo julu nin julo bala ibe julo le folo bolaje yana wasiyo boje ni wo be botaje na fulo tel asigi nano bitugu wo bata ke tala moti abe wonyale wala hunna rubu'un nano le fanambe musolu fananyen mimma fanto taraktumu ikelo hana fulo mentu ni musu nan le mu ni musu kilin ne mu abe wonyale illam yakun waladun nin dimman tara lakum atol kewlu bulu nin dinte ke banta asataran ke ata dinta bulu woto amusu awa nafulo tala nano muso tale moti amusul tale moti fa in kana waladun nin dinke fodi musulu itatatara lakum sataran ke wo bulu woto bitugu nafulo sigi nanon te musol tati de falahun nasumunu e nafulo talala sigi la sagileti asagi nyang wala musol tati mimma fengoto taraktum alhamentu min badi wasiyati bari wo fanambe kala wosiyo komale tusuna albe wasila biha menna awdeni foj wala julu wa in kana yo na ninka dun tata ke dun ta wa in kana ninke o tata ke din tabulu la walada lahu wala walida aw nani afantije anaki anime mo na hakile to fanantije ni wolun tabulu dum yurisu kalala min sala nafulo asa keta abadi masutun na abadi musolu ani men be dendi nala aw imratun wala fo musu o bafe wala fakita musulati fakita musulati wala hu akun bari sawanteñin badi masutun balale aw ukhtum fo bari muso balale ni wobije fal kulli wahidin abadi fulo nyim be kilin nayen minha na fulo to suduso wala biyen fa in kanu ni teltata ke aksar isyata min jalika wati fahum itel mume surakawun ibi isi beladen fi sulusi na fulo sigi sabanyangoto de isi laden ana fulo tala sabanyango itel bebe kanya na wala to bidungu min badi wasiyatin bari wobe tala la wonyala hatara wosiyo kolade biha ato awdeinin wala fojulu odi kola khairam mudarin alkana ke mantora laten khatorandiro ketala wala fongolu hanide lil warsati wo an yusi fogal sulsi keta mo fana nya hake wosi di na fulo to mengalon ko awa ala na fulo amasi ya wosi fenna na fulo fanga manta wosi yetum birin wosi la min allah khafatan ala fe farla le modi afatan altala atulmade wallahu altala alimun abelondin ketala le halimun no gele fana mati o man yiti illah akoni nimmem halabatu wa rasuluhu ana rakila talaroto ya maro menkete nyinketala alta min bulata altala noma ala la silo noma ja hafa nyamenna yidkhulu jannatin aso mari wala dun arjanna kono tajri lanarun ko nyaal be bor la min tatiya arjanna me yiro lukoto asila dunje khalidina islam fanan fiya arjanna kono je bukai wajalika hadun arjanna hatu je bukai
alfawju wala mun yati alajimu ni men ngabun sadaqallahu alazim ngadan no